Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, beddemma n wass akini, n larebɛa, 9 yunyu 2021, akka tettwalim, mazal-aɣ-id 20 dqayeq ad tebdu temlilit tameqqrant ara d-yilin, les demi-finales, la JSK akked Lwidad n Tlemsan, ad tebdu ɣef lxemsa d uzgen. Les supporters tama akked tayeḍ, atan ad ttrajun bac ad tt-walin. Ad d-nini kan tamezwarut, ad d-yili temlilit akini normalement, jusqu'à preuve du contraire, di télévision TV4 tmaziɣt, akked iɣenni di TV6. Donc, tzemrem ad tebɛem timlilit akini di tiliẓriwat, mačči officiel, mais wwit-id sya u sya, akken i ɣ-t-id-nnan wiyiḍ. Neẓra kan le match, bien sûr, il est télévisé. Voilà, c'est l'essentiel. L'essentiel, ad t-nwali le match akini. Nekk ruḥeɣ-d akka tura bac kan ad d-nawi kra les données ɣef i ɣ-d-yewwḍen akka tura, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt la JSK, anwa ara d-ikecmen d le 11 entrants, anwa i d-ixeyyer Denis Lavagne bac ad d-yili di temlilit akini, ma tebɣam ad d-fkeɣ ismawen-nsen, donc ad d-kecmen ɣer wennar bac ad leɛben Benbuṭ, Kerrum, Suyad, Ayt Ɛebdeslam, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Ben Cɛira, Ṭubal, Buleḥya akked Ben Sayeḥ. Ma d les remplaçants i d-ihegga, ihegga-d Ḥadid, Buɛaliya, Neccaṭ, Tizi Buɛli, Cixi, Meddan akked Ḥemrun. D wikini i d-ixeyyer, d imyuraren i d-ixeyyer ass-akini Denis Lavagne bac ad d-ilin di temlilit akini, donc bac ad ḥeḍren timlilit akini u ad uraren. Ad nẓer, bien sûr, les remplaçants, c'est pas sûr akk ad d-kecmen, mais d wakini i nezmer kan ad t-id-nini tura. D acu i ara d-nawi? Ad d-nawi tamezwarut diɣenni ɣef trebbuyaɛ akini, amek i d-ssawḍent ar dakini, am la JSK, am Lwidad n Tlemsan, amek i d-ssawḍent. Donc, ad nebdu di Lwidad n Tlemsan, télémini Sṭif, yeɛni bac ad twalim, quand même, c'est très important. Lwidad n Tlemsan télémini Sṭif deg unnar n Sṭif, sin yiswiyen ɣer yiwen. U télémini diɣenni Lmuludya n Wehran deg unnar-is ula d nettat, imi ifuk lmatch ulac ar ulac, d acu yella tir au but, terbeḥ, d nettat i irebḥen. Donc voilà, c'est bien de le savoir. Ma d la JSK, nettat di tama-s, les huitièmes de finale, terbeḥ Nnahd sin yiswiyen ɣer ulac dagi deg unnar umenzu n novembre. Ma d les quarts de finale, terbeḥ Biskra sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n Biskra. Donc voilà, i snat trebbuyaɛ wwint-d la qualification, JSK kra berra, kra daxel. Ma d Lwidad n Tlemsan, kullec tewwi-t-id berra. Donc, c'est bon à savoir, les données akini, ad uɣaleɣ kan, tamezwarut ad d-iniɣ Magra, NC Magra, nnadi n Cabab Magra. Netta dayen iɛedda ɣer la finale, imi i yerbeḥ iḍelli l'USMA, yerbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc Magra, premier finaliste, tin ara irebḥen ass-akini gar la JSK Lwidad n Tlemsan, tinna ara iqablen di la finale Magra. Ad d-nesmekti kan diɣen Magra, amek i tekkalifyi, tekkalifyi lmezwir, teɣleb CRB di les tirs au but, mbeɛd imi fuken ulac ar ulac, donc télémini CRB, di les huitièmes de finale, les quarts de finale, Magra télémini la JS Saoura. Voilà. Yeɛni bac ad teẓrem, quand même, imi tesserbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d l'USMA, les demi-finales, télémini l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen diɣenni. Donc, Magra teddisidi-d ula d nettat tebɣa ad terbeḥ la coupe akini. Voilà, d wakini i d l'essentiel. Ma tebɣam ad d-nuɣal kan awal, nesla-yas i le porte-parole n Lwidad n Tlemsan, i d-yewwin awal ɣef wayen i tugi Tlemsan ad turar deg unnar n 5 juillet, yenna-yas, nekkni nesrespekti la JSK, meɛna ula d Lwidad n Tlemsan tesɛa lqima-s, tesɛa azal-is, ilaq ad tettwarespekti. Yenna-d belli yiwet la vidéo d-iffɣen di internet, yenna-d am akkenni, mačči d awal i d-yenna, semẓin deg-neɣ, semẓin deg-neɣ, voilà. Yenna-d belli la JSK, imḍebbren n la JSK, semẓin di Lwidad n Tlemsan, ayakini ur t-qbilen ara, ɣef ayakini ur qbilen ara bac akkenni ad uraren deg unnar n 5 juillet, imi amek i semẓin deg-sen, yenna-d ur ɣ-id-kontaktin ara, ur ɣ-id-nnan ara awal ɣef la domiciliation i 5 juillet. Donc la JSK ad yili tettaṣel berk d la ligue de football akked d imḍebber n unnar n 5 juillet. Donc imi ur asen-nnan ara Lwidad n Tlemsan, iɣaḍ-iten lḥal. D acu kan, ilaq ad nẓer belli tirebbuyaɛ ticki ara xedment ad beddlent le match-nneɣ, bien sûr ad ṭelbent ar la ligue bac ad officialiser ayakini, mi diɣenni ilaq ad tciwer u ad d-taf ttifaq nettat akk d terbaɛt i d wara turar. Donc ad yili ihi lɣelṭa ma akka t-id-yenna Racid Melyani, porte-parole n Lwidad n Tlemsan, donc ad yili testehza cwiya la JSK di temsalt akini, nettat tenwa ulac fell-as imahat neɣ akka, tenwa mal tenni kan i la ligue de football, berka-yas ayakini. Mazal-d 13 dqayeq bac ad tebdu temlilit. D acu ara wen-d-iniɣ, ur nettkettir ara lhedra tura, ad truḥem akked ad twalim di tiliẓri, nniɣ-awen i la 6 akk la 4, anda ara twalim timlilit akini. Ad d-nuɣal i la deuxième mi-temps, i lweqt-nni gar la première, la deuxième, ad d-nuɣal, ma tebɣam ad nehder ciṭuḥ, ad nqeyyem ar wanda tessaweḍ temlilit akini, u ad d-nawi-t umbeɛd, à la fin akkit, ad d-nawi-t ɣef temlilit akini, amek ara tɛeddi, neḍmeɛ JSK, bien sûr, ad tɛeddi d nettat ɣer la finale, umbeɛd ad tawi la coupe, c'est normal, c'est logique, kul yiwen yekkat i yiman-is akkagi. D acu, que le meilleur l'emporte, sportivement, d aya i nettmenni, ur nettqellib ara plus que ça. D acu ara d-iniɣ nniḍen, ass-agi yeṭṭuqet wawal ɣef temlilit yettwaɛeḍlen, CRB JSK, ad yili la direction la JSK tdemandi bac ur d-tili ara temlilit akini, axaṭer ad tḥeḍer i temlilit tuɣalin akked, akka teẓram, Coton Sport. Donc, de Cameroun ara d-yerzun ar dakini ɣer Tizi Uzzu, le match retour. Donc, ad yili teṭleb, mais rien d'officiel, ulac d acu i d-yeffɣen officiellement di la page n la JSK, neɣ di radio, neɣ deg wayen nniḍen. Ulac d acu i d-yeffɣen ɣef wayakini, c'est des supputations. D acu kan, est-ce que di lfayda n la JSK wayakini, neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Donc, ad nẓer mbeɛd, ad netbeɛ tamsalt akini, kul yiwen ad ixdem bien sûr leḥsabat-is, axaṭer tura aɣbel c'est le podium. Axaṭer ma yella la CAF tkemmel tenna-d belli ilaq timura ad d-fkent tirbuyaɛ ara yekkin di les compétitions africaines i d-itteddun le 30 juin, lmeɛna-s d le classement ara tebɛen di la FAF, ɛla ḥsab aselway la FAF, yenna-yasen ṭleb i la CAF bac ad yettwexxar, ad twexxar la date akini, bac ama ifuk championnat, ama nettat, am Maṣer, am aṭas n tmura nniḍen i iṭelben ayakini, la CAF ar tura ur d-terri ara. Donc, tura yiwen ad yexẓer le podium, amek ara yessiweḍ le 29, le 29 kulci ad d-ibin, imezwura d nutni ara déclarin, bien sûr, voilà, donc ilaq ad nerju jusqu'au dernier jour bac mbeɛd ad d-ibin anwa ara iɛeddin. Yella yiwen uɣbel nniḍen d la finale, la Coupe de la Ligue, parce que diɣenni ma yella wexxren la CAF, ayen akini, la désignation akini, la Coupe de la Ligue ilaq ad tturaren, i lweqt ara tturaren. Imaginons la JSK ad tɛeddi ɣer la finale, imahat ad tɛeddi, am nettat am Tlemsan, mais surtout pour la JSK, ma tɛedda à la finale, i lweqt ara uraren la finale. Ay xaṭer Magra, ula d nettat ad tebɣu ad tikki i la Coupe la CAF. Donc, ilaq ad fken isem-is, ma d nettat ara irebḥen la Coupe de la CAF. Ɣef wayakini, aṭas n leḥsabat ara yilin ussan-akini, aṭas n leḥsabat, les coulisses, amek ara d-ffɣent les décisions, est-ce que le match-nni n CRB ma tqualifier la JSK ɣer la finale, est-ce que le match-nni n CRB ad t-id-tqerreb, imahat ad t-id-tqerreb, ur tetturar ara contre, amek i s-qqaren, contre Biskra, au lieu n Biskra, ad turar contre CRB. Yezmer lḥal ad teḍru akkagi. Donc, leḥwayeǧ akini akkit, ad d-nuɣal ɣur-sent, balak ass-akini, deg yiḍ akini, ad nseyyi, kul yiwen ad d-yawi awal-is ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad wen-iniɣ, mazal 8 dqayeq bac ad tebdu temlilit akini, tzemrem ad terzum, donc, ɣer winnat, ɣer la, amek i s-qqaren, ɣer TV4, neɣ tzemrem diɣen s Facebook, tzemrem ad as-tebɛem aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin. Bac kan win i d-ssekneɣ imahat kra n ttṣawar i d-yeffɣen akkagi dihina deg unnar umenzu n novembre, surfet-iyi ma zemreɣ ad ten-id-ssufɣeɣ. Surtout nettwali akkagi kra n ttṣawar n Bembuṭ, akka, dakini. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad tent-id-ssufɣeɣ. Voilà. Voilà, voilà, voilà. D les photos i d-tessufeɣ la communication la JSK. Surfet-iyi bac kan ad d-twalim en direct akkagi kra n ttṣawar n la JSK ass-akini. Donc, surfet-iyi, mazal-aɣ akkagi, mazal-aɣ 5 dqayeq. Voilà, tettwalim-d dakini Bembuṭ. Umbeɛd sin ɣer-s, anwi yellan nniḍen? Anwa akkenni, wakkenni d Meddan, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ anwa wakkenni, ur t-ɛqileɣ ara mliḥ. Ur t-ɛqileɣ ara, atan, mačči Meddan. Mačči Meddan, twalam s la tenue bleue ara turar la JSK ass-akini, s la tenue bleue. Akka tettwalim dakini, bien sûr, Suyad, voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen, anwa wakini? Wakini, c'est le gardien, waqila, anwa wakini? Ah. Init-iyi-d anwa wakini, tura ma tzemrem ad t-id-tafem. Voilà. Lmuhim, tura tebdu temlilit, voilà, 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 ad d-nernu une image nniḍen. Voilà, ay ad nwali les images akkenni i d-yeffɣen ass-akkenni. Donc, voilà. Voilà. Aql-aɣ srid Ben Bruṭ, akka tettwalim dakini. Ben Bruṭ yesɛa regard, makac. Voilà. Mbeɛd, Allah ma ɛeqleɣ-t, ur t-ɛqileɣ ara, ur t-ɛqileɣ ara. Ay, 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 ay. Ay, ay, voilà. Voilà, mazal-d 5 dqayeq i temlilit. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Ad nemlilit mbeɛd, mi ara tfak la première mi-temps, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi ɣef wayen akkit ara d-yilin. Voilà, d Karoum, yenna-d Karoum, oui, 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 Karoum, Karoum, absolument. Ayɣer bleu? Wallah ma fehmeɣ acuɣef bleu, bleu jaune, hein, bleu jaune, voilà. Akka i d-xeyyren yimḍebbren n la JSK, amek i tetturar la JSK s wayakini. Donc, ad wen-iniɣ, timlilit yid-wen akka kra, imi ara tfak la première mi-temps, ad d-nuɣal, wa ad d-nawi ɣef wayen akkit ara d-yilin i la première mi-temps. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.